Pathian rian ṭuan ding. Kannih family principle mumai kan ngeihmi cu pa paohpaoh Pathian rian ṭuan ding. Nu tu cu nu le pa nih kan chiahpiak phung si lo. Va an ton a si siah cun an va le bawmtu an si awk si. Cawn na duh ve ma ma cu phung cu. Nu cu kanmah ta si lo caah pasal nan ton sual cun an va le ṭuanmi paohpaoh kha an va le tang te i dawr i an va le ca nupi ṭha bik si kha ka fanu le ca ka duh bik. Fapa le cu cu Pathian rian ṭuan bak ding. Zeilam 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 ti Pathian rian ṭuan. Laimi nu zong cu US kal le ram ṭha kal cu na duh tuk ve. Nan mawh lo kha talei cun nan nu le nan pa san kan tlai lo i cycle zong kan in cawk piak kho hna lo. Barbecue zong nan lungdun kan in pe kho hna lo. Thilpuan zong kan in cawk piak kho hna lo tikah buh le sa a tamnak hmun i va ngeih cu nan duh hi nan mawh lo. Nu cu tha ngei lomi nan si caah makhan nu i nan mindset cu si. Lainu nih an rak vat khawhmi vialte lak a sang cemmi cu ralkap vat ka si. A ruang cu ralkap an vat siah cun lotho an luat, facang buh an rak ei. Mah cu Laimi bahuah kong kan chim hna. A vun changtu ah khan ho dah hung la ve hoi cun Tinbawta. Tinbawta timi cu Tinbaw i kum tin kum chia khin si. Asinain ramkip an kal tikah dolan phaisa an ngah tikah an vunmui ṭha tuk i Tinbawta ti paoh ahcun Tinbaw i a chuakmi fa khin dah Laimi nih kan ruah rua hna. Tinbawta nih nu an hal hna an tlolh timi hi kan hna nih a thei bal lo. Phaisa kan va tinak si. Tlawmpal a hung lar ciammam i pastor hung lar ve. Ka van ṭhat ning cu pastor a lar lio tiah kan nu he rak hmuh sual. Hei atu hi pastor kha a lar hoi lo ciammam i atu lio ah hin rak tlangval ning law kan inn ah nupi ton ding a fawi bak lo. Tlawmpal ah tu cu pastor kha vung lar atu cu a lar ti hoi lo i ho dah lar cun ramdang i Malay in UN kha dang ah a cang i US ah tu hnu thla thum ah a zuang lai tiah cun aha um lo um lo zong biapi lo. Zan khat ah thawl zeizat a din zong kha ka yu kan seih ti lo. Ramdang US kal ding a si siah cun van ah kan kaipi lai tinak hmanh khin Lainu nih kan duh deuh hna. An vung ka le Malay an phak khan an i hmuh ning le an i vei ning kha ai van luai deuh i sinah US kal tiang kha cu an i hne hram i US airport an vun phak i zan hi thum ka an hmai. Laimi nu zong hi nan rak ṭha lo. Nan rak kan duh piak hna hnga lo ding a si si ahcun si kho lo rak kan ti law midang deuh kan kawl hna. Nang US kan in phakpi cang hnu ah khan na kan tlik tak lai. Atu hi US i a phanmi nu tampi nih an vale hi an duh ti hna lo. Nupi lo i ummi tam An um a har tuk i company a rian an ṭuan an lak kha ṭha tung motor lak pipi nih cit an pawng a ṭhutu hmanh an nei lo inn leng a khan i khol na khol an phei na khol tuak a zumi US ah tor an um cu lak i Macau in an mah lawng an um zong ve. Zeidah thazaang pek kan duhmi hna si te cun atu a vung larmi cu ramdang kal a lar. Zeidah vun langhter ka duh cun thawngṭha chimtu an lar ti lonak kong ka vun hrilhfiah duh a si. Atu na cun Bible siangkai mi hi an um sasai ti lo. An i phuang dih cang. Atu a vung lar hoimi cu US a kalmi nakin zeidah lar deuh hoi cu company a ngeimi kha contractor JCB ai hre biapi ṭheng pahnih pathum an i chia ahcun ṭheng pakhat cawk ah nungak pakhat ṭheng dang cawk ah nungak pakhat nungak cu kalnak kip ah tor Laimi nu le boruak um te nih kan vun hrawmh hna. Thawngṭha chim hi a lau lo chin lengmang lai i atu hnu in a lau lai kum sawm nga hoi na cun pa phungchim hi um ti tuk dawh an si. Nan khua cio zongah Bible siang a kaimi hi muisam zongah hawi a bang deuh lomi, cacawnnak zongah hawi a bang lomi, pumrua zongah ke aw dang zongah ngei lomi, khua chung i mi bon lo deuh deuh paoh kha Bible siang kan kai mi hna hi Laimi kan concept, Kan khuaruah ning thlen a hau bak mi si. Kei ka fapa upa bik cu a ngakchia tein Pathian rian na ṭuan lai kan ti. Tanghra lim kung fu pali a kan hmuh piak. Awal siang kai lai a timi cu ka pa tanghra von on i kung thu ṭha deuh i van hmuh ka duhnak hi kung thu ṭha deuh i kan vun hmuh tikah Pathian rian ṭuannak ah makhakha zatlan te kha ka duh ti Pathian nih thluachuah pek kung thu pali he a kan on piak. Bible siang kai lai ka fapa ka fale lakah kai bochan bik cem kha Pathian rian a ṭuan lai. Fapa hniang te ka ngei rih i cu zong cu Pathian rian ṭhiamṭhiam a ṭuan lai. Kei fapa Bawipa na ka pek ahhin hrin sawsawh in ka hring hna lo. Tinhmi he ka hring hna. Hai sakawl men men ding ah lung ka hring hna lo. Cacawng sawsawh men ding ah hring lo. Pathian bia chimtu bak ah ka hrinmi hna cia. Nang zong va na ngeih ve sual ahcun rak ti ve te. Bawipa, fapa na ka pek ahcun na rian ṭuantu bak ah tiah fapa dawh taktak an pek lai. Kan ram ai thlen siah cun pa vialte company contractor an ṭuan dih le ramdang an kal dih le thawng te chim lo cun khamhnak hmuh khawh a si lo. Zumhnak cu theihnak lawnglawng in a ra. Zei theihnak in a ra? A bia chimnak theihnak lawnglawng in zumhnak cu a ra. Na zumh hnu lawnglawng ah kawh khawh si. Na kawh hnu lawnglawng ah khamh khawh si. A hram cu thawngṭha chim hi si. Paul nih thawngṭha chim cu a hau ko ee ti. A thih lai ah Timote bia cahmi cu kei cu ka thi cang lai i a hngawng an cik lai tiah bia cahmi cu a fapa Timote kha kei cu ka thi cang lai i caan a rem zongah a rem lo zongah a bia kha na run chimh hna lai ee ti. Zeidah na chim hna lai? Preach the word. A bia kha na chim lai. Not just your opinion. Na ruahnak si lo, na thought, na concept si lo. Preach the word, pure word of God. Pathian bia thiang bakmi te kha, ti cawh lomi te kha na chim lai. D.L. Moody nih tette khan cu mipi hi an duhmi pe hna hlah u, an herhmi pe hna u law ti. Nan herhmi cu capo vawlei thil a si. Sihmanhsehlaw cu capo le vawlei thil kha nan duh nain nan duhmi nak nakin pek awk a simi cu nan herhmi tu kha nan pek hna si. Pulpit cung hin Pathian biathiang ti cawh lo bak hi in thlen hna u selaw zumhnak na ngei lai cucun khamhnak na co lai.